Siang ini saya mau mancing dan mencoba spot baru. Dan ini saya masih penasaran sama spot kemarin. Mau saya ulangin lagi di situ. Kayaknya mantap, guys. Oke. Sekarang saya sudah sampai di spotnya, guys. Nih, guys. Aduh, ternyata jalannya nggak bisa dilewatin, guys. Terpaksa saya mencari jalan alternatif lagi, guys. Oke, guys, ikuti saya terus. Nih udah nyoba dulu, lempar dulu. Strike. Mantap. Guys, karena ini dapat ikan hamil, saya rilis ya, guys. Susah, guys. Hamil, guys. Oke, kita rilis, guys. Mantap. Mantap, mantap, strike. Wader, guys. Mantap. Lanjut lagi, mantap. Habis. Ini guys, cuma dapat 1, 2, 3, 4, 5. Waduh, uceng, udang, gabus, dan ini wader. Oke, karena gabusnya masih hidup, guys. Oke lah ya, mantap, tetap disyukuri, guys.